Montage, Demontage, Schlässeraarbechten, D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng. Et voilà, et gesäit aus wann am August déi lescht Emissioun vu Faszinatioun Motorsport ausgestraalt gëtt. Mir probéieren nach bis Enn des Joers e Partner ze fannen, dee just d'Sendekäschten iwwerhëlt, am anere Fall wäert d'Emissioun komplett gestoppt ginn. Mir soen op deser Plaz op alle Fall mol e ganz grousse Merci un d'Entreprise Jacques Streff, déi eis bal 15 Joer laang ënnerstëtzt huet. Well ouni si wären all déi spektakulär Emissiounen iwwerhaapt net méiglech gewiescht. Also nach eng Kéier e ganz grousse Merci, an dat am Numm vun all de Motorsportfans. Natierlech vu menger Säit och e grousse Merci a mir fänken un mat der leschter Action, de Rallye de Lëtzebuerg 2018. Éischten Auto am Bild, de Citroën DS 3. De Marianne Griebel an de Johny Blum, si si Leader no der WP 4. Ja, bis jetzt ist es eine sehr, sehr schöne Rallye Luxemburg. Ähm, die erste Prüfung ist ja komplett neu. Für mich zumindest ist im letzten Jahr gar nicht gefahren worden. Das war eine sehr, sehr schöne Wertungsprüfung, die wir dann auch zweimal gewinnen konnten. Auf der zweiten WP habe ich einen kleinen Dreher gehabt, wo ich nach zurückfahren musste. Das hat ein bisschen Zeit gekostet. Ähm, aber ansonsten alles gut. Das Auto läuft super und ich hoffe, dass wir heute Mittag auch noch viel Spaß und eine schöne Rallye haben werden. De Chris van Wunsem mam Lenzer WRC war d'lescht Joer schonn hei um Depart. No 4 Speciallen ass hien op der zweeter Plaz, säi Réckstand awer schonn 32,5 Sekonnen. D'Iwwerraschung vum Rallye ass eigentlech de Bob Kellen, Drëtten am General no der WP 4. De Bob huet sech e Ford Fiesta WRC gelount fir säin Heemrallye. Ma fir de Moment leien ech op drëtter Plaz. Auto spillt sech super un, Wahnsinns Auto. Natierlech muss ee sech elo mol dru winnen, jo also sinn nach wäit vun de Limitten, mee et mécht wahnsinneg Spaass. Mir kommen dann un Steve Hernandez, hien ass de Véierten an der Hallschent vun der Course. Säit kuerzem ass hie mat engem Skoda Fabia R5 am Lëtzebuerger Championnat ënnerwee. Bah, mir si momentan op der véierter Plaz, net wäit hannert dem Bob. Ech mengen et si 5 Sekonnen, wann ech mech net ieren. Mir haten op der zweeter Spéciale e klengen Dréier gehat, mee bon, ech mengen de Bob ass och déi éischt Kéier wou en op deem Auto fiert. Mol kucken wat elo geschitt nach. Ech menge Ruedersen wäert éischter zum Virdeel fir de Bob sinn wéi fir eis, mee jiddweree ka mol e Feeler maachen oder da muss mer kucken wat elo geschitt. Weider geet da mam Olivier Collard, hei am Bild mam Skoda Fabia R5. Hien ass de Fënneften am General no 4 WPen. An op Plaz 6 fanne mer de Lëtzebuerger Lizenzéierte Grégoire Münster mam Skoda Fabia R5. C'est la première fois pour moi en R5 donc euh, c'est tout nouveau mais euh, la voiture met euh, très fort en confiance donc euh, on s'amuse vraiment on prend du plaisir et surtout euh, on essaye de prendre de l'expérience sur chaque kilomètre. An hei de Patrick Gengler mam Subaru WRC 7 am General fir de Moment. Ganz schnell ënnerwee de Yann Munoven mam Mitsubishi Lancer Evo 8. Hien ass den Aachten am Classement General. Eng Plaz hannendrun fanne mir op Positioun 9 de Ronny Foxius. De Gilles Jacoby huet sech och e Ford Fiesta R5 gelount. No 4 WPen ass hien op der dräizéngter Plaz. An der Mëttesstonn war Assistance zu Housen a mir kommen elo un d'Abandonen. Hei am Bild den Tommy Rollinger mam Peugeot 208. Hien huet missen opginn, wëll d'Boîte um Auto futti gefuer ass. Ganz spektakulär ënnerwee war de Charel Arendt mam Ford Fiesta WRC. Hien huet sech awer och no 4 Specialen zeréckgezunn aus perséinleche Grënn. Mir kommen un de Mike Souvenir mam Renault Clio. Ganz spektakulär nach ënnerwee um Shakedown, mee an der éischter Special vum Rallye war et gedo. Jo, mä op der éischter hu mer de Karter op der Brems ofgedréint. Mir hunn nom leschte Rallye schonn e Karter futti gemaach an do wollte mer déi zwou nei maachen. Ja, mir hunn se bestallt, se kommen de Méinden oder en Dënsten, et ass leider ze spéit. Dat heescht, mir hunn déi al Wellere missen abaue mat neie Käpp an et ass komm wéi et komme sollt an ass futti gaang. Et war net den eenzegen Abandon vun de Lëtzebuerger Teamer. Och huet missen opginn de Marc Ernzer, deen sech iwwerschloe huet, an och den David Simon mam Peugeot 206 huet léiwer sech zeréckgezunn, wëll et Problemer um Motor goufen. Gewonnen huet de Rallye, trotz enger Schrecksekonn an der allerleschter WP, de Marian Griebel an Johny Blom mam Citroën DS3. Ja, also fast in den Startsekunden hat es angefangen zu regnen. Nach einer Minute auf der WP dann sehr, sehr heftig und wir haben die, die allerhärtesten Reifen, die von Michelin verfügbar sind. Also genau das Falsche für solche Bedingungen. Und beim Anbremsen im fünften Gang habe ich sofort Aquaplaning bekommen. Das Auto war aus. Ja, und dann konnte ich erstmal nichts mehr machen. Genau, Glück im Unglück. Es hat noch zum Sieg gereicht, zum Glück. Und am Auto ist auch nicht allzu viel Schaden. Ähm, anders wäre es mir lieber gewesen. Aber ja, so war es nochmal richtig spannend zum Schluss. Op déi zweete Plaz kënnt de Belsch Chris van Woensel mam Mitsubishi Lancer WRC. An Drëtte gëtt den éischte Lëtzebuerger Pilot, de Steve Fernandes mam Skoda Fabia R5. Bah jo, déi zweetlescht, op der zweetleschter schonn hu mer dem Bob 5 Sekonne ginn, wat eist Zil war. Do war Limite, méi war net dran. Dat war eist Zil u sech. A lo op der Ruedersen hate mer e bëssen Angscht, well eben déi laang Speciale ass, wou de WRC u sech e Virdeel huet. Mä dunn huet et ugefaange mat reenen. Mir alleguer ware mat haart Slicken do an jiddwereen, dee mech kennt, weess, Reen, dat ass mäin, mäin Terrain, och egal haart oder net haart. An et war elo e bësse knapp ginn, mä mir hu jo gesinn, ech hunn Scratch gemaach a mat engem grousse Virsprong. Leider hunn déi aner och e bësse vill Stécker gemaach. Et war och e bësse Chance derbäi, soen ech ëmmer, mä mir si frou déi drëtt Plaz an et ass och dohinner wou mer gehéiere fannen ech. Weider geet da mam Bob Kellner an Nathalie Hoffmann. Si fueren eng excellent Course a gi Véiert am General mam Ford Fiesta WRC. Fënneften gëtt den Olivier Collin mam Skoda a Sechsten de Patrick Gengler mam Subaru WRC. Déi siwent Plaz geet un de Grégoire Munster, aachten gëtt de Ronny Foxius an néngten de Yann Munhowen. Montage, Demontage, Schlässeraarbechten, D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng.